kwae nabo tari kunyara gukwana na bakwagura buna kwagura iga ibo kumubekere yanga umuragerie umusibi umubeke burere umuyigi kuruborere ono bugima bwaye nabo buri sabigereri buna kwa mubisi nonyu uwo nchora uburangeti buye bisiori igo padu na bako baigo bakamana ta kunyara kuebisi nandi burangeti pono goikambere nere mebanga gusine chinsana kuchiacha gutuko ta kunyara kubuka atebe na chinsana kuchiachira nchumonkonya akumuita gugaje kumuita ono goika ikapidi goika yani mbe nere chinsa kakichonse bono nyono go isaranso ko se chianga ubugima bwaye bono eyanga kusibia ni sita kuikumurigeri chianga akubeka chitari chindabu ukuri kichianga chiriyo koranga naye kero gusibi ekuaruruka ekogaru ubugima bwaye nuko nagwiterera amate mataye muche munaka na goitera iga uikaiterera chianga echi yo shombiole agona Ogima nabo barobako anena mone ndagira sabuni into bya nyumba rende ibirende mu gutumika kini nabo tobole merere abo muntu akonyora nike barua rende gwasoka koragira kwaye awonjo rende ndagira itai kunyara gutaku umera buga sengine nabura astukondo kena igara akuose senjo komera ne shida akobekero chianga igano ne chianga kumubekero mukurwana ne senjo mekone yayo kiri flexible ya kuma pa inde nabora arando wagure gutira boka kenga gura borungi wasangi turunganire indanjite namabera mabera aro kikwa matorire no bukumu buge yo no kuragira na ba at least ya akugaragari bwangumera lakini chingeni ngostura kali ngostura ko sana umira nabuko maragira bwana wikaransi yo kuna kamana hivi karonge Tata manonya sae kayure wekerero kya aya weterarero mamiena no moneno manyete aya weterarero mamiena no moneno manyete wanchumuligere Inga TV kuna ire naro yito yugutarira abantu asebinyoro kotaka kumanya story chiabo amagima abantu baitu bamenyerete asebinyoro ao asorogongoro rwa gusi itkulia lero tole chinsemo cha Nyamira County asekinyoro gekuruko gianche yego toka ase ward ya Manga yego toka ase constituency yabo getutu Masaba imiye county ya Nyamira kuruga igachinseme chiga gianche ga igapaka sensemo ya Kemera taliare no ande gatiga igasa abantu bari bamaite Kemera egetonga liroche se baros tie chiro lakini chitiko kolegas no goso agarise epareli etete gasogo cha sakor kunga gianche sidie church teliale kurwa saya aiga ese story atoleta gaigane se obotaka bore se kinyoro ekemo gaiga efamilia emo egwato botaka obonene sana Mungu anale gaigo bwato bolema bwamagoro paka magoko naona gukwana kwa enkoli kuya lakini ukuyugora kunko igware no bongo bwambia bole lakini obeire omorema asemia ke menge kigima murumu abo nero tuligeti asogo twakire simi agotebinaga kimutaga konya mu minto na role mo konya banta banga asebinyoro mutago de mamoche ese kinyoro kigagia gianche se ito na inche mo konyera mu minto at least nera nyore obokonye sonde bwensi oragani ekomo konya akiagara twatara gochaga igabuna Inka TV at least nentura ranki kesi kigakire torenga kitura beko ko goitoro na mashabiki n'abasani baito elito konyo mungwana wiga asengo so asenke igaime magura ina bakora bunagataete magoka ina bakora bunagataete lakini no muntu ko maete bya ibintago kuana yani no muntu wate birengere bya lakini no muntu akabuna yago stam tianso ga igaba menyete na murumu abo romoke mumuroyo mwabo nere abwato butaka bwaye gose mechando
nyomba bamete ne ya mungwano yatimati yo agachitere na kinde komanya tosetore ngo agachite ngibaganitie abora nyorenga kubakuni ne story yiga elio nyare kubakonya nchenkuru kwa Mark Knight tia tosoga yiga elito igo mugano yiga sobwagare Eninka TV. Johnson jana nero yiga oyo twacha gukora omugano yega yiga omuro mwabo nero twakirete simi ototebina tuchibaka senke yiga litokora mocha story yiga nobana omuro mwabo moke oyo bamete nera senke yiga ekaro nabaginko boliga yiga natebuna enyombe yiga ne ya Joshua yiga lakini omuro oyo mwabo no ametega oigo no anyomerete yiga ntochikomanya wae ngakiere igo nero momenyeti ngaki obogima bwabo bole kigima tiga tosaga yiga Joshua buyole buyole kabisa bien. Alright, tigankaranse elio tokwane mugano yiga sobwagale aikaransira ese mancho muligero Eninka TV na ikirese NK yiga yabo Joshua ya sekaronte tegokora mugano yiga elitomanya bina ncheraki into n'abantu ba Eninka TV osaba Samaria baya turakonye NK yiga sengenjo ndogo chaga yigonye mbaga nitibo konyi asencheremo gose eyende obolema bwabeire bogusumbwa abantu abangese binyoro bitu byagusi nande by the way nabo konyora abantu abangese chinka bamete no bolema abande baranyore supporting keigo banyale goikonya aliboigo yes no twachaga tuchare mungwano kwa Joshua oyo twabere tugwakirwe simine ndugu yaye menyete chinsemo jesiko ototoma baka senke yiga at least torenga nchira kitora koro mugano oyo konye mu muromo abo oyo bere no bolema kwiburu kwaye pakabona gaiga nonde na mumurumu abomoke gukinero gukigoto guide singincho wante binga Joshua tali gukwana bya tali gukwana lakini tutarachiale ndete uratebya somuligerero no kuligerera tigali nga kyokorokwa igaiga ngai etwasirire umuro yiga tutoma asa ngao somuligerero kuligerete iga mbia mona silivaga aiga no enka ya mugaka gari kuroku masomtebo na intu no tole buna abana bayo ya tomentelio yake na intu no tole buna abana bayo nkaga iga ene le family ya musomi nonya abande banyare ko bagusirasira abatigarete na bwabo uno ase mwatu mitugocha enkana leyo mumuru uyu mutolero nero batumete gocha no baiga mwikire murasira enkana leyo okay ngakikurugwa ngengoro kupena adi musomi na twa ata debatinga murumu abona watu tomerete chibicha na ntwene kiringa nero yiga ndiro mwetu mundara gutumire bicha background check kwanyoranga kumbe ne chitori chitali straight totebya ngwiguru yinke ya sena Joshua ngokwana ali gukwana twali gukwana erebya at least toma kumanyanga ngakito kora omugano yiga ngokwana ali Joshua ngokwana lakini enkwana ya tuli konye ibubuya utaraba nera mono toko ibungia gukwana abagukwana gubotaba iga lakini bona bunanje nabere nera nabonko ibungia gukwana kirege nta konte nabonko ibunga le onte biringare ya machenyi yes ngagento gete njumbe kere sweta mbekere yanga nabonko ibwege nta gukwana totebya ngwiguru enkaino mugano Joshua ngakyo koiburu koino ngakimbalinga mulega iga baiboli mbaroro enke yigere ya aba iseke batatu naba murabane umuiseke nero rengo monene yoni atako bakagusira yes akabwati kuno umuiseke ukabire nere nasobete nere guchwa nere nanyara ko bakagusira yakameka igo yaikire ubwati kuno mumuro oyo yes nere umumuro monene bona asaba mura urwororo ubwati kuno mumura naroro nende usire toyomo akamanya kubwati kuno abo bona uyu kali Nairobi bali twins akabwati kuna barabu kurorore nyaruka ikale huwa ya nero soge tande yaga tikabirega bona nanche namanya kwa bomo kwa tipi bona chusu nero uyu kuruku iburu kwaye na bayibure tuga buna bago totebya yes tare ngoro tuje kumanya story rende nenda abarengo abana nabo bago totebya na bayibure tubuna riga kana gukina iga akakina paka guikira buna riga bono ukukwana kwaye nabo tari kunyara gukwana nabakwagura buna kwagura iga ibo kumubekere yanga umuragerie umusibi umubeke burere umuyigi kuruborere ono bugima bwaye nabo burigesa kurikibo
agotuka na gusuguma nera igo abayurire ndi buno mugaka nero utangite gusira Yes. no mungina nero agasira myaka yarire gusini 10 kuri mungina asira na balende twasore tuna kwirigeria igatoe kana ngabono urundu yo sangiria abayuri basirite gutigaire bweka igapite toira na isika buna injendo mokengira na inje kuna kumurigereria ojo shoiga buna okina na baye kwa munyorete kare na munyorete kunari wakina ukapaka ukaba umuntu omano gachikwirigeria nganga yamenyete ka matuka yonse no wamenyete inyumba yarengo aro yarenge nkake yarenge yakabunyansi ine amenyete yarenge buna gasai asema mu minarenge ono nyumba yekara buko na gukiega rene tukana gutema abasamarimba achita barabara buba ari kurukwa aba MP umwe mpinaro ne kurukwa kioma nero uchete nera akarangirie kenyoro bakaisaranza bakarigerere bagatanga kitura akonye mu muru tumu agachire nyumba bakamubekere nyumba iyi estora ya story gaiga one kare bamubekera rende ono no tukana komenya tumenyete komo igo Joshua amenyete asa kanyumba kubunyasi ni wamenyete akubona kagachite na bayibuli at least one kara bayibuli basira basamaria kara bacha mubungo yo wenga kiyo akaranga tiga mubekere enyumba agacha komenya orobieka chaka komenya obweka igore no to ale komenya nere to tumenyete nere kururi paka gwikera bunande iga ekero naji kuri ngasangi ngango enda nasoke konda na konda ende nyorwe nyirane chinsa chieri usinsa 9 wasangi na bachane gete nyole na mwete ndagira mambi ande goikanje ko mwe ndagira ranji ngwetani chinsa ugusangi uchandikire nise ko nyoru gusingende ko langira ne usinsa apni usangi njara ya murire saiti ngachangarra ngaya ya tigande to murugi egere chinsa ichi usangi nyorire yatukana no aro otema ko mwe ndagira in time ono rine ngale to murugi no turatumenyete nyumba ya nere onyoko nyora korogoke nguna gusuguma tore nguna gukibore bondo igo before utaranyoma ayebuna mu murumu abo Joshua moke okamua tugutiga mu rumino bieka kamua komenya nere ugatiga twagachite ukarasi nyombe iga yagachi no musamaria tiga tumenya na murumu ntoma ase nge to kunyara kumutiga ine tingwa agachambe rekando ne banga na agachire stiri goikana nde moire mwana tumenya komo ase nge njo goika ubuke butukura murigereri buna kwa mubisi nonyu uwo nchora uburangeti buye bisiori igo padu na bako baigo bakamana ta kunyara buye bisi nali burangeti pono goikambere nere me banga gusine chinsana kuchiacha gutuko ta kunyara kubuka tebe nga chinsana kuchiachira nchumonkonya akumuita ugaje kumwe ono goika ikapidi goika yani mbe nere chinsa kakichonsi uga sacrifice obugima bwabo eliyo content mu murumino kabisa ono no ngendete komenya ibono ekara mo ngendete konya komenya gaigana mu murumino ukalia resingo butaka ngo gukora bure kabisa kera ngo soka kwalenge nande liyo kare soka gochia nande kwalenge ringa mu murumino ngakia kalenga achande gete ukaira step ono no bongendete kaira step yo konyoma ngaire step yo konyoma eliyo leto mukungwa amurende ayo baligeri chembaligeri ono na batuka na gusuguma na yona barabu inde wasangi wakiparu angeyo na busangi no torisi kanere ono no tukana kumurenda igorende ndo kumutiga tumutige bweka guchiabo abe kunyarika nasoke yari kunyarika nasoke ngenda nchikuriye kiparu isiko kuchigwake sabu ngene kera arwarire uyo ta kumunyara bweka amuire aimoimokia amuye nyagitari ono ikaga kuika piti ari gikosena abantu baisiko chichirani kachije kumusibi mbamanye tibugima bwaye mwetinga biba kumusibi ikabanga na beko beke parwega komu kosoka isiko naro ngende naro itigeroyo umusibo ina hande na beko bibasengo ono karanga tigambe yari isika tuna kusubira igo tuna kumusikiria matuko okay mwancho muligere buna kwegure gagwe mu murumu abuna kweresa ubugima bwa mu murumu abo yigo kurwa Joshua oyo gataite meire myake yonsipi. Just imagine sacrificing for your brother. Akaranga tagotiga murumu abamenye bieka ndio mubunge we sacrifice ryo bagashire nyombanga ende tigaba konya shelter. Lakini oyo chire kuligereria ore mu murumu abona nyore nyomba takunyara komenya bieka ohamwire komenya ororo nere. Batiga ende komenya ororo na ndororenga ngo kubalenchara pakata kire kunya gosoka aliye endagera
kagendete gosoka ali akumetinga murumu abanga kiagendete kobera senke agara the option no koligi omurugi at least yabere nkagaiga anyare kurenda murumu abo era agenda chikubaligeria kolengi koigure obwanchani mu muroyiga bwatese mu murumu abo tatebya ngo bugima bwa Joshua yoiga bugima bwaye okuboka kwaye ngakia menyete ngakia kuragira condition yaye asumuligeria manyenga what goes on as muroyo mina muroyo naboko tarobo kuma kwa murageria paka igote eresange condition ya your brother muntu aina gani so muntu kuligereti understanding abono mu muroyo minto Joshua bugima bwaye na bwoboiga nande na bwoboiga mwigwetera bokongo ono nabaliga ukumusibye umuragerie umubeke burere abo kuruburere umuikie umubeke ense agende echo kogende echo ni sita tari kunyara magoko tunatabwati ono no bugima bwaye bwonsi nabaisarasi tensiga aenda para ali ninsa guikaransa unabona igo kumimukyo muterekere gusinekero go mubekerere ekero go igoro naisarasi teiga yes bono nyono go isaranso ko se chianga ubugima bwaye bono eyanga kusibia ni sita kuikumurigeri chianga akubeka chitari chindabu ukuri gichianga chiriyo koranga naye kero gusibi ekuaruruka ekogaru ubugima bwaye no kuna guiterera amate mataya muche munaka na guiteraiga guikaiterera chianga echi esabuni konyora ni sita usibi chianga chiaye tagetasibigwe at least gosen ne wikera rituko nabo ne tari konyareka na singinjo yo konyora kurogoke one go pidio musibi gosenga tate wiki gosekane asakurari bintu byaye goikobi sibi bibe bisafi egera nyani ri kubandi moria ubugima bwaye no bokongu burerende na batuka na kubolemereri iganya borobokongu koigware bya no gukwana okuguka atari konyara gukwana biyo igugenda gukwana kurwara ngurwarare twamwira nyagitari oikomo bereke weke mugongo oikipaka nyagitari osoe ndori ye pigipigi omuisaransi omubwate buno omwana pigipigi ekuimukie kuire nipaka nyagitari ewirichaire gabo turi kunyara kutara matobe ibigore bibyaye unabona chipana chire chimbe bitaiterami ono sanginga stiri noake mbwate wirichaire yiko chaka kumusuguma naro paka kumuikinya gitari okuiregeka askiokora njonda asoke igankore konda nyore yeri ituko 200 igona otomenyete igotona gusugumera ubuye oncho muligero inka TV naigweto bunaira sirigoro ya murumu abo sabali ya murumu abo igoro yokuragira kwae okoboka kwae ne shida chirichonsi ya gwetera bakano no kumosibina na ndoro myaka irenga bwate abwate myaka 53 ayere ni myaka irenga bwate nchen 34 nabakugwetangi myaka 20 all right kwaletiro mu rugio gogaiga kibono mu rugego ere ngasikia gukora gusera bone gasi ya main no kulinda muroyiga ose mu guchenchani era bono nabona mureta tenga mutebi ubugima nabwo kura bolemereri nabo ko bolemereri murana royo nabo ngo mwenda geraiga namusibiga namubekere yanga iga namubeka bulireiga namuirungo oliga nera ngamuigeriga akakora wiki 2 mutinyo ya maka bwata akamora ki orientation bona kerabu gatarinde ngamutebire nabatuko naboku na komoremereri no ubugima burobo kwangu tubasa komo kona tutware nkorinda buna babwate nkorinda buni fact yako mokorera bunu umwana umwabo mumuru umwabo kabisa nabale mete ani kindonge yako gechibunere ngaguse uko mwali ndagera science ingino yitaiterera goche yenengo itaitekere nikarago takuna tariko twara moyo mube ababwato moyo enkorinda bu bono rino nabaka na komokorera iga ekero na nyorire konda nabigo ikera gwanyora chikondo mwetinjire cha basacha bagokora njira abakungu batakore muna bona ndo gusomba chibau takwenda asombe bau gara nyore konda gusine ya mugunda endali mu mugundo na batore chae
ibinto binga buna ebi bono ekero akabwate nabagosoka ekero atabwati nabakobera iga iga na inche buna bono buna rero asoka iga rero bono ninche ntabwate nonde isika nangana gokora iga bono gotoka na gosugumana igo ekero yatokire nabo igotoka rimo gwasoka gwasangia oyomo nare isiko ogenderete kumurigereria Ataki kwanja kwa gotoka iga na mukago isiko gaiga momuro mino ogerete ari iga nande mukonyara kumotiga singe ncha manyinga na marito kunyarikana omotiga ase eng'encho onyore ndiria taiyo totebe ng'a bono taiyo kanga tinjo isika kanga nkare isiko gose nabo ndaenda na efamily yane gose nyetige iga iga ng'ende nchikorigia nkanga bono ngamenyete isiko lakini bono ikanyarekana ng'a tekonyarikana tomotige bwe aya no mokogoti abamino bande ng'ai bare bono oyo egera are omomura omonene oywo okare Nairobi okare kwirigeri nere ororo na oyomo nachiete nere ogakare kitaro otanagocha emiaka yachire ang'e gose 15 atanakorekana pi bono omomura oywo nere abwo nabwo bare abamura igo ninyaroke eyemo esogete ase getaro igo yo twakere koro Nairobi plus yo yondo kare kitaro otanyakororokana abo babere igo miaka 15 nande wante omong'ina mina kwete miaka 12 igo nana amatanga tachete matanga oya ni sister ekero yasirete iseke omonene naro nabo twamotebeti tacheti matanga bono nabo okomotebia okomotebia ng'a amang'ana asarekire nka inchu tirimboka gocha ogote yaya abwo motete kong'aina egere inche iga abwo tingocha iga abwo ng'i giakogecheti tari koeresa bono nabo amenyete abwo osireire isiko abwo pi lakini esimi ero nabo akora akarimo igo goteba mbiyande kimo okonyora kurusa abande rende gose none oyonyeka gokwana esimi nkorwa support ende igoro yo komenya kwa Joshua nkorwa arenge ekera abwate lakini bono yaika bikasinya pi rero tabwati kende pi kera abwate nkotoma arenge nyoane 500 otome 1000 yagera twamugorera esabuni enene mono buna esabuni ere komochikoreta esida ne na binto akori buna omogorere nyoane amafuta eching'eni omobekere ching'eni lakini rende bono buna obogima ande bwaikire bwakong'ire bono nere konyora kwaye tari konyora goisaine yaya bono gotokana gositura goiga eraikere anyore gose 200 moiga atome lakini tingoteba ng'a ngokonya are kera yaya ogima ogokong'u sana nkotwara tore fandi gegokonya abanto babwate oborema ase ebinyoro mati gose mwaregister Joshua chibesa chanya gosoka gose mwanya kobaikera gose mwanya gokonyeka stari ndionse chiarenga ororo konyora engaki eywo buna inche konyora tindakina abarenga ororo bono no omomura oyo nere tarenge kaga iga ekero yachi konyarekana na omong'ina nere orenge ororo naende kebanda kiaye tabwate igaikera banyorire anti eyemo bakamobeka buna omoteneneri atenenere na ekebanda kiaye agatenenera rende chibesa echi chikaba chikana gocha naende chigaika gati kabere iga chigatwara omochando enchera gete iga chigakorekana enchera gete iga lakini bono chiegete chigasira igo ntwana gochirora korwa erio bari chitumeka nabao tarino gotumeka chiarenge ekero are koreta oyo ore koreta yanti yaito yes bono ekero chieka gati kabere iga chikama chikabang'a nchiaete obokorekanu ake iga chikabang'a chiatenena tugachigochibwate tugasanga ntori gochikera temete gotara ekero nacha gokina bono inche ekero nacha koramokia nacha komanya ebinto bike bikabang'a ngotema nde gochibwati nachi gochikera bono ngasanga timbwati nyana omonto okombwata koba kambwatesi egere tochibwati tochikere bono nabo chisirete igo video pambane nere bono nabo mbambaine nere igo aibieka inche bweka ancho murigereri muna koigure omuro mwa bakweresa na mayanda manene sana karo konyora ng'a omuro mina bwate shida yo barema aibieka tubwati gasi enka eno no botaka bogima nabo ko babokong'u sana bamura bamino bari expect abanene bagokonya bande bachiranire botaka bunoro chense ya Kenya yabeire boniga bogima boro bokong'u kweli akiagera twatara gocha senke iga at least gosento nyore enchera turakonye Joshua na omuro mwabo oyo igo turagacha omete mwa Joshua nande iya gachi tuno mubunge nonyomerete bana bari ngubwate
Mwata abana batatu abamura babere enyaruka yamo. Ongolindora abana bawo nande still ngolindora mumurumu. Ndando mumurumu. Wanchumulige nkole ngina boro chabakongo wora senkeiga. Very serious problem. De turara go singo kwana turina Joshua sina kwana at least mama yakwira na uja sore tugani nkubori obokonyuragani at least yokonyu kurwase abaligereri baito boigo nkwane no murugi ogo nerara totebe bwimo bwa Joshua no bugima boino in general at least ni ntuma kumanyanga nchira kimuraga niko konyo tiganda kwana Joshua mwate ngo kwanare Joshua mbiole agona oyo ningo oyo brother debang kende yo singire kyo tora tebi abantu bakoligereti nkiora ante iwono chinsechi akiro te to konye Joshua ndito konye Yawan kia kwa na kaza wanda ngolera kamori ngolera kamori tokugorera mori no rende naboko renda no rende chingoko mancho muri naboko rige nago struggle by the way naboko rige nchira go struggle na batete gukwana nabo gweteke ntungira atete go soki kurwa somo umuntu but rende gukwana kuri nkoyo bega lakini ko igwale kere ntungu kwana Joshua president ningo Alolio ya wanche muligereri abokuri buna no montole happy no monto tete gukwana no monto tete soki just imagine murumu abano wale sko igana yarabye kubwato buguma boli bwae naboroche kero kuligere family iga yon spina bokori buna they want to help umumroyo mwabo but rende shida na beroro twensi nabokonyoranga ntubwate okolemerwa nawe naye oninche lakini ende tali tajiri okonya umuntu naye na inche ntogalikia yeke nabo bakonya either ende nkuboli ndi murumu abo bakonyi boli baragani lakini naboto kuligere bimwa Joshua nabata gitobolendi gentekene no gotakobolendi no bolendi ngwetera murumu abo gaiga gochinde ko boli nkiara taketomokonya ili at least Joshua iganya robolendi borobia at least nabokonyoranga kwa mwere chianga abokonyora kwa ng'ombe iyo akwanire chingoko na bintu binde ebinge tianda kwano murugio Joshua netra mboli maite kirenge kenenga nyometu go igasengenjo arende Joshua mwako eka gendete kuchikoligia karibu sana baba ngakio gorokwa Gilena mura ene irenka yao Tatabi yangu kiwachitega nachitega igarende kero umuntu mwabo mugakona asirete bano yakamenya mugakona akamenya asika mubere nkongo gucyari kurye sabuni asibiri mu murumu mwabo ariye ndagera bakurya boneka mubere gasi nkongo tiga mu murumu mwabo isengenjo onyenero ngori ya rostima ambia kamwa inera akobera bakachisa hoje boneka mubere gasi orambi yanda umurugirende aboko nakurigera mundu yo mukekera naso ababwa tobolenjo abakonguri nabachitakaniresa agante birendo ubugima bwa mu murumu mwabo nanjirende nkabanga tinko nyara kumwanga sauri umwana mwabo iwao ko approach kago wate ingana tete ko nyoma nabakweresta mucyanda bwate yena ngeresto mucyanda bwate yes agante birende njitiganko eresa yara maene ndonye guwanjirana wiche tomenye torendo umwana yeah rende nanchi nabona anchiranite ngarora rende yale ko banga no yone nabona ali kulenda nabanga tingo mwanga sauri umwana mwabo yeah kubiri rende nabatomenya tena yale gucha ngo muboleti gose nabwate nyomba nyomba na muboleti agante birende sauri yo bulemeru tara beka nyomba ante rende mu muroyo mwabo nabwate nyomba abatokora berinde tumekorera osinto nyore tuagaje yeah ndo korori obugima nabo bara bokonguocha duranyora njira tukwagaje
ukamwa kumwancha ni situation yae ugachaga ng'aki obogima bwabeire karugesa gwachita senkeye obogima nabo boroboko anene mono endagera sabuni into bya nyumba rende ebirende mugutumika lakini nabo toboremerere abo omonto akonyorana na ekebarua rende gwasoka rinde otanyorete nabo okorina ching'eni chiraigo ng'ayinka seitere chacha riba chacha kitu chacha kitu chacha aralia asa koruku sentiane school karwachite okanyora Joshua nari gabono kwanyumirwa saira somo chyoiga ubugimo bwa Joshua iga ngakibwa beire bokoba esa gwachite senke bakabono iga ubugimo bwa na bwa beire ko kera na kirende na bwa nyambere tegas patangara kumwe bono ninjinya ubugimo lakini umugako nante akamatolera ubukuma matoronge kumutolera bunumwana aso kumuragera iki koragera kwaye awonjore ndagera itai kunyara gutaku umera buga sengine na bora astukondo kena igara kuose senjo komera ne shita ya ande na bariga abukuna komoremereri kanya komoremereri ebirase ibiro kamuraba kamutaya ya gusipikuga akobekero chianga igano ne chianga kumubekero mukurwana ne ese senjo mekone yaye keri flexible ya kumapa inde nabora arande wagure gochira boka kenga gura borungi wasangira turunganire abana goikomo bera anyase kiringo onya komo moni tanga kyagenda ubugimo bwabere boko nande igor bado no gwata abana bawe nimbwate yaba akira kwande mwako kiura kwani gore mwako wakonde obeiro kuna koleme to abere to kuna koleme rio bugimo lakini bado ndo wato wanje mwana uyu doko nyara kumutiga aso muligererio kuligerete bona unayo mongina bwenke iga nande babate bana na malika bate banginka ige kwa gachi no mongina kiura te yo muligererio kuligerete concerning next question yo muroyo mino iwono ole buna mwana ugo monene sengencha nayo mulendete gaiga kiura te yo muligererio kuligerete ngaboni iga mwale wancha gotokonya iga nchebuno mongina bwenke nchebuna gilena mwali wancha gotokonya nchire igana bo nari ocha kokana incha at least mu muromi ntamenye sobugima borobya muligereri kabisa mu confront kwandira muligereri sai kamera elia gotegirende abaminto obwate ngoro yo wanja pato support yonde kende inde torore nganjira kitura so kendeke kenkirikia kiga ekero ko kwandre support borongeri otatenga nchebuno mungina bwenke ngobolinda mugaka nerate benki aranyale gokonyo nabantu at least one combination yima yago chakoba sawa ayebuno mungina bwenke iga obongima bwa bomborere iga chigasio koranchire chichiga konda ngosoka limwego yaro mwaka nate angwa soka ngikorate yumo ligereringa mwale gotokonya nkonya ngesabuni senginje sabuni enkonkonyere osibelia mu muromi ntochianga endagera mabuta nkiura tebi nande ntetomenterio gyoligererio muligererio motebi ango nkie kara okonye elio bugima bwago bobe yaga igaisiko akonyorende obokonyi buna esabuni eyo yogosibelia ebintu byaye sengenjo obugima bwaye botaite esabuni riyoka nande goikobo musafi sendi tanyora no enengiko rende ina era nene mono gosoka kwari ebintu bya nyumba nare iga nare meire no na mabere kaikonyora ali obutakamboro ndo kware konyora rende no na kang'ombe iga at least goko na gokalisi iga rinde nyasao wanje rende onyora no na mabere oli ngorara ali bolere goseninse mbole gotoko mwareri okumuimo kikwa mubeka bolere ande kera akoboka na bakwa na irugeria emweigwa kwa mwiki kera abokirwa ende echo kwa muganya nande goikomo bwatinga echo yagenda ngakiare nakora buje gusena buma to gusangia turunganiki akwerwani kuimuka atari kunyara ande chikumugusio none ngori yabona goikonye kendi no mwana omoke
umanye ko mwana kwetari ng'a gosiba igo uikutarire gekombe kabisa ilindanya amunguse buno byo kongotera amaji Ng'aki akorelate n'abana babo? abana bane mbuya bari ambara bumba mwanchete eruga yaye nabo bakonyuba buno rende bwo koibura omwana bagona kora bumuntu kwenda kwenda Sinche no bale nerelio. no bari nerelio Yeah. bakonyuba eruga yaye no yo monene kera amwamire mono rende muntu tayange kabisa nabakomusa By the way, matena nabora ati ko mwana nanda takwana pia narenchiriria kwana. Abwate irugeri because mato mwana kara ko iborwa. Muntu oli barange nere gento kali nakia kubwata bwangu. lakini ndibona barabumbuja baukwana tatiga bona nabo bakumuibwikia ukwana Yes. onye negenta ataite gusina amaji ng'anyo nabo bakwenda bamutaira mbamaituna bakumulata Ikianjete. kintanjite n'amabere amabere aroki kwamatoreire n'obukumu obuge yo none okuragira nabo at least ya akugaragari bwangu umera lakini ching'eni ngosturagari ngostura gusana umera nabo kumuragira kwana wikaransi yo kuna kamwana hibikaronke aka ayo Joshua. Mabere no anjeta mabere? Iga Joshua takugurire ng'ombe gakwa beire. Anche murigereria nabo kurigereria magoko Joshua abwatekera igurerie ta mabere. By the way, bwanchani wa mabere na bwo onye kubwata mwe bwanchani nabo koranga yari kugurira none ng'ombe gaiga mongino iga Glenda. Na boroche na babwata bwanchani gochese Joshua buna abana bae. N'ebintu bindi buna kwigure sabune singi Joshua nata itobo safi at least every minute ilita twara likuba. Ano igwete ngano yana mangane endagera oboremero mbora senke singi nchabantu baregane egento ba dependent mono negento gekorukwe konda andoroche bagosoka ekaragosoka yo tigara isiko olikagosoka yo tigara isiko na still mbabwate n'abana babo bado baraboka mbaragacha asengi nchonga mbaranyora kibasiri cyo kwagacha. Thank you Glena nanya sati gagusesenia kyora tebe murigire kyo mweli ntarakora no mugako ngo bakerenda abamintu mbuya mono asogocha gutatarira senke yeito tiganya saba sesenia naende mutwara omoyo oyo gutarira abamintu babwate okore magongo muno mbuya mono. Thank you so much. Ine lingana lya Glena lya mwali tiganda ira na somo gaka gaiya. Yes mwanchi ono igwete muna kwanire igana bekoroka nangana bokene kwa monyore tenando kamwera soboko ngubwao na mwereste kabisa njo na maite ngati tingocha kumubisa kende yonsi kagocha gumerate benga kai anda bina te gukora bari to konyora twatebire ndikuru aringa ya katanda chito igachi komera sangi nyone nyumba tumo kungaino muntu nganinga agachete ninga bwatakere gitu kagoikosaga tubwate kende lakini nje nabona tete nga igongo kweresa naona chiete paka ngaeresa paka bayibuli baye ngabatebi nga twagambire n'omunyaroka twigwananire lakini asagochia enke yirigere bwato bokongupure igana niwe mama mwabona bamuteti nga none mwigwananire n'omugako we kinga ekogera wangu mugako ono nuna mo kwenda mu munaranga kyora tebeli moigure mwanchi ogoyo ono mwanjone na imwanchete asengencho nana korabo bibonde bwose nonya n'obusini ninga guse uramiro oyo mwakiro korireki nabamwanchete buna mwanchete ndogeli kwa motebeti na bikiasi kento kirina motebeti na gikirikiri agendete gukora bina na mwarasta kiregento ari nabagianchiranete yo ana bagotenga ono ikindi ngiri turakore omro yo minore Nairobi eroto akirete chibi chaga totomera igombi ngumuna none nababwate concern n'ubugimo bwago buna kwabeire gukomenya mbokonye kiuragani abarigiriri baito bagokonye ayebunae asengi nchibona maite bakokonywa ilio konye muromino ande kwigurenga nanchi tobwanchani bwaye bwa mabere nkiuro chura konyo nki abantu barako empower nchiraki elio at least nayo nyore chinguru chiko support family yao nande karora promise murigiriri asogo wancha nando mukwanere kima ninde shwa ngamonto iskali naro yo mogose babere barasaso muboino nande babakonye ono unachika goteba mabera ina banyanchite nicha na banyanchite biya ndagera na ba anchite yonsi
naende rende omorigereri ondigerereti karanje gonkonya nyoe na enyomba buna moroche ntaragacha nabo mokumbwate sina inchegere ntware enyomba neba ng'a ntomenyete komo ekogera obokong'u orobo ngute bore bwatokea mbogocha gotokea busangi ng'a no ngamenyete mwamu minto na inchegere nyore mwane bono neba ng'a kimenyete nere kende kegerabe ng'a giatokire yatokana ng'a obwate mwao noe nabwate mwaye nabunire enseme enene naro omorigereri araisa nyare gonkonya naro nabo ngoteba ng'a mbuya mono na eng'ombe rero keranyarikane ng'a nanyora eng'ombe agokamerwa nero nabo agonyora anakoriera amabere na mori kerabe ng'a yakinde nero nabo ekonigu buna kogoreri noe esabuni na kende na ne chingoko keranyarikane nabo chigotuguta tiga rende chitagete nachirochio otware chibesa chiokochigorera obosie kwanyora nyowe na amagena aya kwaone kwasanga ng'a kwagorire esabuni kwagorire esukari na amafuta nabo yare konyarikana ntebe ebinto ebinge tatiga bono egento bono buna chitinga toratebe ng'a mbaya nkonye etinga chitinga chiaichoire rero mandoche nere moina gochi moino nchirororo echi bono chicustom ogosangi chiabire chinke orasangi oganyerete rituko rigima kwarosirie gose na hamsini chitagokonya bono naye na etuka nero nabo orabeke nyowe na etuka amateni bono ogosangi gotebiwa amateni bakonye tugo buna eng'ombe tugo buna eng'ombe embori nabo kware kobeka chinguru chiagororo at least bakonye amabere ase oborendi bwaga ebieka omonyene erio obe stable financially erio okonye momura omino ase oyo oragani gogotomera kende oragore noe esabuni noe esukari noe embosiga noe mbituma nabo kware go appreciate irari bageriga gokwana omorigereri directly mokwandire mo plead nere ng'a ikiga kware go support ekese keneki nabo tware gokonyeka at least nabara kuigwa ebieka nende sure ng'a oyo mobabere ngokunu bari na mang'ana ao bono nchina fakire mbuya mono omorigereri ondigerereti na inche bono nari kogosaba rende ase omoyo bwa ogwanja abanto baminto omoroche obokong'u tobwate iga buna bore omoroche aya togoetera ogose toragokorigia buna kore ogokong'u bono nare kobasaba ase omonto oria ogokuna na obokorigereria okarigereirie omomura oyo na estory eye buna twaeresire obogima tomenyerete koranyare gotokonya nabo ogotokonya otokonya endagera nabo ogotokonya keria oranyare gokonya okonye nyowe na emattress nyowe na oborangeti keria okonyara komokonya otokonye egere kenyare gotosuguma ase obogima obo iga koranyare gokonya koraigwa ng'a nonyare kogora nyowe na embori nabo okogora koraigwa ng'a nabo okonyara kongorera emori nabo okongorera egere tonyara gosugumera obogima obo iga abwo nabo ngwa appreciate naende nabo ngwaka ng'a mbuya mono yaranche gokunu naywo nyasaye nabo agosangi ng'a omosesenirie naywo onsi. Thank you so much mancho omorigereri ekero koigure plead gose ogogania kwe familia iga ndori skogari nando bwatoko omoyo bogwancha nabo kobakonya eri banyore none ng'ombe banyore none embori banyore none chingoko by the way ande koigure ng'a none omoito none marangeti endagera baganite none sukari baganite none chisabuni abakonyora ng'a nobwata omoyo bogwancha obatomere gocha sibarega iga gose nabo gototomeka into na Inka TV torete bakasenke iga ositotare nkeiga in a better way onye koganeti kototumeka ntuma na Inka TV gosonye koganeti kobaikera directly nakinde torwe namba yawe simiso yuragwakira ibyeko munyene elia konyore gocha senkeiga nande nambe bwate mpesa listo yurata keko gutumira kende akorichi directly oyo oranyare gontumira kende nabagutuma ase namba ya 0715 230 787 0715 230 787 ina ere namba oramanyare 230 okay emali take koreta ekoreta penalty onjimbo mosomi Bernard Onchimbo mosomi Bernard Onchimbo manta bantu mbara bangie tokora story at least bono babwato kukani uno koiga ni maitenga toko misuse finance ene kiriango murigereri ng'a oiso gotomera chibese chiga nabo go take responsibility gento kali gwate bigokore monchu murigereri koranyare koba gwankonyire tindi konyumarwa tingu mbwati bosari bone bonse epesa ina bongo nyetumeka kurengana buna yacha nakiriega niri gokorega korekerokyo tingo nyara ku west inga mbwate chibesa chingende nchikunywera maru osengiro bo maru go gwapi yaya bindu bune biti mbwati
no murugi one namanyite ng'a ebesa ekero nanyore nabo tugwikaransa emesa twanyebangira ng'a eke na eke twagekora kerokio igo kera ase koba ng'a yanyarire kono kegotuma gocha nabo nkonyetumeka buna yacha kiriiganiri gokora egekore kerokio. Thank you so much. Joshua, tokore ng'aki bono? Ng'aki togokora? Twakorire iga korwa omaete? Twakorire nimaete ngokonyi ore Joshua abantu ngogorigeria bare mugano iga nande bakonye mu muromino ngogorerwa ore none ng'ombe mabere wona rio gochikonywa mwanche murigeri na boro Joshua na bari happy onye ko wakunira ne story iga na boko bakonya century ndonsi namba ya Bernard ngobe katora se screen iga onye gotete kumwikira direct na boko mwikira direct nandi ko iguro tebirenga na bakurenda chibesa na ono murugi gwata na babuna kwandrega Namaene kabisa. Yes, na bakurende nibo kende gyanskiriora mu instruct yakora na bakora still onye gotete gotumeka muna inkativi gocha senke iga na bogo totumeka osonye gotete gocha personal baka iga na bogo cha baka se kinyorugi kurugianche ege gotoka se constituency ya boge tutu masaba ese wodi ya manga ase muntu orata gocha raisi ngakiara gusira sabro kesi ni usogo cha baka ikobe kogo che namba ya Bernard Biek na boko mwakire sim at least yo chebaka igana nayo nyoko tete koleta kindi yonsi no ni sabuni ne banomo nyoko tete koleta no ni ndagira mo chere binte byonsi pina boko koleta Biek paka gaiga osonye gototumeka inkati bina bayito no ere goro gaiga namba ya Bernard no ere nsa gaiga anyway enteke nankilinga onye kubata mo bogwancha na boko bakonya na nyasaye na bakogenda gogosesenia tobati kende turakwane ku rugaiga ndochi na bata ukora umugano yego sonne mu bati kindi yonsi mura mente na mo komenda to ukora Njenda abaira niri ng'ambi yamo nasomo egogocha na twagwashiranete no mumuro ikuru Nairobi gante ingo batomare anda maene yanyari kanire batomire muikira nane nabante binga nabamurachi chiko semambi goserero lakini ko confirm ali biya gikangera tiageke na nonte binga tinyoka guchipara bayante biri bayikirabu bono tiganya saba sese ni asomo yego gwanja no moyo mubwate na mugendere gokonya abandi buno bare buno abaiga madam Njengo te aba mintumbi yamono so gutara senge yeito tiganya saba sese ni linde munyaro gutwara moyo igamo mwatwarire bugo tutara senge yeito ande to gwakira litanganya sambi yamono ona itu abere to gukwana twabeto kugwasiriana itogosaba nyasaye koro gwanja kwaye kimoko enda linde mwende buye nyasaye baraye buye linde nyasaye bakunanda igomba amina tabira asante kimoko enda mwende buye opes mi aonera on 24/7 all right Joshua nano watekenda wata nyasaye sese ni lende na ba mi nyasaye kuneki nkora koro gwanja kwaye turatebe mbiya mono nyasaye basene. Thank you so much mwanchi muligere Inka TV njetimba tikende comment korwa se asaiga nyasaye tiga ukune elina yobo umusada utia se abaiga bagatebanga it's through people God uses people to help people nabokonyoranga support yageri shilingi 200 eli agenke nabokonyoranga yakunira obugima bw'abantu abaiga Bernard na Glena naboigo Joshua nke yabo yons as a whole. Behind the camera Bridget, Jeremy, naboigo editor ito Mochikoro Nyamura. Thank you always for supporting Inka TV. Gendera go share story chito by the way. Nyakubwato ndoro chura share go se group ndio chura share story ige kune bantu babiri batatu na ina hebye ko munyene. You can do that. Give us feedback through comments at least na into betoko kwana na haya kila lituko. Until next time ekara toko enda se story ende ngao. Asati ga ende ko basene nchinkru ko Mark Knight na Inka TV. Let's meet in the next story.